もう一人のゲスト、ジュリア・イニサンさんのプロフィールもお付けをしております。イニサンさんはご承知の方も多いと思いますが、高松市の国際交流室で国際交流員としてただいま高松市に勤務をしております。そしてお手元にですね、もう一つこの2種類の雑誌と新聞をお配りしております。これはズームジャポンという雑誌でございます。そしてもう一つ日本語書きのがオブニーパリの新聞という、タブロイド版の新聞もお付けしております。また合わせてお時間ございましたらまたお読みいただいたらと思います。なお本日の対談当初のご案内では、立教大学の豊田先生が、司会進行をということでお願いをしておりましたが、急遽東京へで休養ができましてお戻りにならないという事情ができました。当初の内容と変更になりましたことをお詫び申し上げます。司会進行の方は四国夢中人代表の尾崎さんにお願いをしております。それでは最初に香川 EU 協会会長川村信弘よりご挨拶を申し上げます。皆様こんばんはでいいんですかね。紹介いただきました川村で、香川 EU 協会の川村でございます。今日は皆様方ご多忙の中、私ども香川 EU 協会と香川経済同友会の国際委員会とそれと四国夢中人で共同開催いたします交流会にこのように多数ご参加いただきまして大変ありがとうございます。本日の企画は、欧州メディアから見た四国のクールとはと題して、多彩なゲストを先ほども紹介ありましたけどお招きしておりますのでちょっと申し上げておきます。まず、フランス国内外でクールジャパンを、発信され続け、さらには東日本大震災にもの復興にも多大なご講演をいただいておりますカルチャー情報誌ズームジャポンの編集長クロード・ルーラン様、そして、フランスのご出身でありながら、日本の茶道にも通じておられて現在高松市初の国際交流員としてご活躍されておられますジュリア・イニさん様、そして先ほども紹介ありましたがコーディネーターのお役を四国夢中人の尾崎美恵様にお願いして欧州メディアから見た四国のクールとはということをテーマにご対談をいただく企画でございます。なお尾崎様はじめお三方とも日本語は堪能というか分かるということでございますのでどうぞご安心くださいませ。お三方には本日の企画気持ちよく参加をお引き受けいただきましてまた改めて御礼申し上げます。そして、ここまで企画を全部段取りしていただきました四国夢中人の尾崎代表には改めて御礼申し上げます。クールジャパンとは日本もしくは日本政府が世界に向けて日本の産業や文化を発信するときに使われる言葉でございますが、昨年はご存知の通り和食がユネスコの日本文化に登録されましてまさにクールジャパンという言葉を作った人は面目躍如だったと思います。私も今年の年賀状にはクール和食文化のことをいっぱい書き込んで出させていただきました。またクロード・ルブランさんは日本映画をフランスで紹介される活動をしていただいているとお伺いしております。本日も私と同じような年代の方が多数おいでですけど私どもの世代もしくは私どもより若干上の人もしくは下の人、フランス映画で育てられたと言っても過言ではないかと思います。よく似たお名前ですがクロード・ルルーシュ、アヌク・エーメ、ジャン・ルイ・トランティニアン、ダバダバドアの
男と女一世を風靡した映画でございます。その他にもアラン・ドロンやジャン・ギャバンやロミー・シュナイダーや、モーリス・ロネやもうこれ以上言うと脱線しますんでやめときますが、人間の機微を映す映画というのは見るだけで分かる、私はよくいつも言うんですけど、世界の共通語だと思っております。まさにエスペラント語そのものでないかな、そんなふうに思います。そういう意味ではクールジャパン語るときには映画が一番適したテーマかなと、私の持論ではございますが、でないと私どもが四国のクールとはということを喋り始めると、どうしても限定されて瀬戸内海と浮かぶ島、そこに浮かぶ島と、それを私どもが世界遺産登録を目指して活動してます四国の遍路文化、そういうものに限られてくると思うんですけども、今日はご対談の中で外から見た四国のクールとはということが話題になり、新しい発見が私どもにはあることを期待しております。そしてワインで巡る EU の国々恒例の、ご対談の後の交流会では、本日の主役はどうしてもフランス産のワインでございますので、限られた時間ではございますが、どうぞ十分ご堪能いただけますようお願い申し上げます。最後になりましたけど、本日ご参照いただきました皆様方のますますのご健勝とご繁栄をお祈りして、また今後とも香川 EU 協会の活動にご協力賜りますことをお願いして、開会のご挨拶とさせていただきます。本日はご参加いただきまして大変ありがとうございました。それではただいまから対談を始めたいと思いますので、3人の方どうぞ壇上の上へお上がりください。その間にちょっと皆様に、お断りをといいますかお願いをしておきます。テーブルにお配りしておりますズームジャポンとこのオグニーという雑誌と新聞ですが、ちょっと数がですね同じものが全部揃いませんでしたので、各テーブルによっては別々の種類のものがお配りしていると思います。そちらの方のテーブルに若干在庫がございますので、どうぞ他の種類の雑誌も読みたいという方ございましたら、どうぞご自由にお持ち帰りいただいたらと思います。それからですね、祝電が一通参っておりますので、この場を借りてご披露させていただきます。四国夢中人代表尾崎美恵様ということで、本日のご対談並びにレセプションのご盛会をお喜び申し上げます。讃岐の地から大きく観光交流が広がりますようご期待申し上げますということで、衆議院議員大野敬太郎様からいただいております。それでは、司会進行のバトンを尾崎様にお渡しいたしますので、どうぞよろしくお願いします。進めさせていただきましたけれども、そういう中でこのズームジャポンの編集長とも知り合うことができまして、今日こういうふうに四国にお迎えすることができて、本当に皆様のご支援の賜物と思って感謝の気持ちでいっぱいです。私2013年から彼を招聘したいという気持ちがずっとありまして、なかなかそれを実現させるには、私の一人の力ではなかなかできなかったんですけれども、外務省の方に話を持っていきまして、どうにか彼を四国に招聘したいっていう思いを先ほど祝電いただいた大野様と一緒にお話をさせていただいた結果、外務省も一緒にじゃあ東京での滞在を含めて東京4日間四国6日間ということで、じゃあ一緒に、クロード・ルブランさんの消費事業をしましょうというお話になりまして、本当にこれまでの皆さんのご支援の賜物と思って感謝しております。どうもありがとうございます。で今からもう彼がいろんなこれまでやられたことを直に資料を使って説明していただくと思うんですけど、非常に強硬なスケジュールの中で昨日道後温泉に行ってたんですけれども、
道後温泉に行ったにもかかわらず、私が課題を出したために一睡もせず道後温泉にも入らず朝までかかって編集をしていただいたということで、本当に申し訳ない思いでいっぱいですけれども、彼がその日本の文化を日本人に本当にこう一生懸命クールジャパンをヨーロッパ一円に広めてくださっているお姿を見て、やはりフランスだけじゃなくて日本の方にも彼の活動をより多く、政府も含めて知っていただきたいという思いで、進めていきました。で、英語圏、フランス語圏がこのズームジャポンで発行されております。英語圏といいますともイギリスも含めてアメリカ、そしてアジアも入りますし、フランス語圏もフランス語圏といえばフランスだけじゃありませんし、もう本当にこれから将来的にはスペイン語圏にも広めたいということで彼は進めておりますので、そういう意味ではもう本当に世界中に毎月日本のクール、今現在日本で何が行われているかという情報雑誌が無料で世界に配られるということはもう本当に画期的なことではないかと私は思っております。今日彼がどういうことを、これまでされてきたかというのをゆっくりご覧いただきたいと思います。で、2014年四国は四国霊場改装1200年、そして瀬戸内海国立公園して80周年、そしてしまなみでは3月に瀬戸内島の輪、そして10月には国際サイクリング大会ということで、去年こちらでは瀬戸内国際劇祭がありましたけれども、瀬戸内海をはじめ、四国は大きなイベントが目白押しだと思います。でそういう中で四国のクールというものをどういうふうに情報発信していただけるのか、そういうのも含めて彼にいろいろコメントをいただければというふうに思っております。それじゃあジュリア・イリザさんとよろしくお願いいたします。でジュリア・イリザさんは2011年に四国宇宙人の企画の中で茶の湯ツアーという中に参加していただきまして、で2012年に私はパリに行った時に日本のブースで彼女が店長として、日本語をしゃべれるフランス人をみんなかき集めてきていただいて、ブースの中に入りきれないぐらいのパリジャンヌが四国宇宙人のブースで遍路の紹介をしていただいて、もうそれ以来もう本当に彼女はずっと四国宇宙人の活動並びに、この香川四国の活動を一生懸命していただいてます。本当にどうもありがとうございます。今日もまたご無理言って通訳のお仕事をしていただきまして、黒田氏は読んだり書いたりすることに関してはもう日本人異常なんですけど、やっぱり話す方になるとなかなか彼の気持ちをうまく伝えられないかもしれないということで、ジュリア・イミザンさんに彼のフランス語を日本語に、書いていただくという作業をしていただく予定になっております。それじゃあよろしくお願いいたします。Merci beaucoup de m'accueillir ce soir. Je suis très honoré d'être parmi vous. Je voulais remercier Mme Okazaki d'avoir organisé cette rencontre avec vous, d'avoir également été l'organisatrice et l'instigatrice de ce voyage à Shikoku. Ce n'est pas la première fois que je viens dans cette région et à chaque fois j'ai le plaisir de découvrir de nouvelles choses. 皆様今日はお集まりいただきありがとうございます。今日皆様にこの会に参加することはとても光栄に思っております。尾崎美恵さんにも彼女のおかげでここに四国に来ることができて大変嬉しいです。四国に来るのは初めてではないですが、Voilà, au moment où je parle maintenant, à 10 000 km de là, beaucoup de Français se demandent ce qui se passe au Japon. Et beaucoup d'entre eux vont se rendre sans doute ce midi, à l'heure de Paris, dans un restaurant japonais pour y déjeuner, peut-être pour y manger des udon, puisqu'à Paris on peut déguster dans certains restaurants des udon de Shikoku. Et à cette occasion, ces personnes pourront avoir accès à ce journal dont Mme Okazaki vous a parlé, Zoom Japon. Donc je vais vous parler pendant quelques minutes de Zoom Japon.
今話しているところで、フランスは、1万キロメートルも離れているところなんですけど、今は、フランスではお昼なんですね。で、多くのフランス人は今日本でどんなことが起こっているのかについていろいろ知りたいわけですけれども、お昼ですので日本のレストランに行ってその多くの人が日本のレストランに行って、例えばうどん屋さんだったり、最近はパリでうどん屋さんができたんですけど、その四国のうどんを食べることもできます。でそういう日本のレストランに、私が出版しているズームジャポンというフリーペーパーが置いてあります。これからはそのズームジャポンというフリーペーパーについて少し紹介させていただきたいと思います。Zoom Japon est né il y a 4 ans, en 2010, en juin 2010, de la volonté de donner aux Français qui le demandaient de plus en plus des informations sur le Japon, mais pas les informations sur le Japon que l'on trouve habituellement dans la presse, c'est-à-dire des informations d'ordre économique ou politique, voire très orientées sur des sujets un peu lourds, mais plutôt de donner aux Français justement une ouverture sur le Japon de façon plus directe, de manière à ce qu'ils puissent pénétrer vraiment au cœur de ce pays et au cœur de cette population. ズームジャポンは4年前に創刊されて、2010年の6月に創刊されました。普段はフランスの新聞やマスメディアでは、日本に関する情報は主に経済、政治や真面目な話題について情報を発信してますけど、今回はそうではなく、もっとフランス人が日本を身近に感じるような雑誌を作りたいという思いからズームジャポンが生まれました。Et si Zoom Japon est né il y a 4 ans, en fait, il est né d'un intérêt que je porte pour ce pays depuis maintenant 30 ans, puisque cette année, en 2014, ce sera la 30e année que je suis venu pour la première fois au Japon. C'était en septembre 1984, j'avais 20 ans. Et depuis lors, depuis ce moment-là, je travaille comme journaliste et ma mission, si j'en ai une, et dans le mot mission, j'aimerais bien qu'on utilise le mot chimé, il y a cette volonté réelle de donner aux Français, aux francophones, disons, pas seulement aux Français, mais aux personnes qui parlent français, francophones, une information qui soit la plus, comme je le disais, la plus directe sur le Japon. ズームジャポンが4年前に生まれたんですけど、今年2014年に、私が初めて日本に来たのは30年前のことなんですけど、その30年周年を迎える年で、初めて日本に来たのは1984年の時で、28歳でした。でそれ以来はずっと新聞記者として、働いてきましたが、今私の使命、私にとっての使命は、これからフランス人に、できるだけ日本についての最新情報、直接日本の最新情報をフランス人に、発信していくことです。Et le résultat est là, puisque après 4 ans d'existence, Zoom Japon a un tirage mensuel de 70 000 exemplaires. Il est également téléchargé sur Internet à plus de 60 000 exemplaires. Il existe, comme le disait Mme Okazaki, depuis 2 ans en anglais, puisqu'il est aussi distribué en Grande-Bretagne. Il a aussi une édition allemande qui pour l'instant n'a qu'un seul numéro, mais peut-être qu'il y en aura d'autres. Et le résultat de cet intérêt pour
pour les Français, c'est qu'aujourd'hui, ils ont vraiment à disposition un outil d'information unique qui leur permet, encore une fois, d'être le mieux informés possible sur le Japon et de manière la plus directe, c'est-à-dire que dans Zoom Japon, les articles qui sont écrits par des gens qui connaissent évidemment bien le Japon, mais ils font beaucoup parler les Japonais. Je pense que c'est ça aussi qui est très important, c'est que le Japon, quand il est présenté dans les médias occidentaux, la plupart du temps, il est présenté avec une grille d'analyse qui est propre à l'Occident. Et là, nous, ce que nous faisons, c'est que nous donnons la parole aux Japonais. 今まではZoomジャポンを4年間やってきたんですけど、成功だとは言えると思います。今は月刊誌なんですけれども、月に、発行7万部を発行しております。でインターネットでも、読むこともできるので、毎月、6万部、ダウンロードされています。2年前からは英語版もできて、で今年から、ドイツ語版もできました。ドイツ語の方はまだ1号しか発行してないんですが、これからもやっていきたいと思います。で大事なのはフランス人はそのおかげで今はその日本に関する最新的でユニークな情報を得る手段を得ることができました。もちろんZoomジャポンで書いている記者私は、日本の専門家ではありますが、よく日本人の意見をよく聞きます。もうフランスのマスメディアや新聞では、よくいつも、フランス人や西洋人の観点から日本を分析することが多いですけど、Zoomジャポンでは日本人の意見を大切にしております。Dans l'aventure de Zoom Japon, il y a bien sûr le magazine que vous avez entre les mains, mais il y a aussi beaucoup d'autres choses. Parce que, à mes yeux, le métier, l'information n'est pas simplement l'information écrite, mais c'est aussi une information qui se passe par différents moyens. Tout à l'heure, on faisait le parallèle entre mon nom et celui de Claude Lelouch, mais comme on disait, je suis très intéressé par le cinéma, et il y a 4 ans, en même temps que Zoom Japon a été lancé, j'ai créé à Paris un rendez-vous cinématographique mensuel également, au travers duquel nous diffusons chaque mois donc un film, et à chaque projection il y a une discussion avec le public sur le Japon, pas sur le film mais sur le Japon, au travers d'une thématique qui est tirée du film projeté. Ça aussi, ça a été un grand succès à Paris. Et depuis 2 ans maintenant, nous avons délocalisé ce rendez-vous à Vichy, une ville du centre de la France. Et au bout de 2 ans aussi, c'est un grand succès. Et cette année, nous allons faire un 3e rendez-vous à La Rochelle, dans le sud-ouest du pays. 先ほど申した通り、Zoomジャポンは月刊誌ではありますが、それだけではないです。まず、もちろん書いてある情報も大事ですけれども、それだけではなくて、他のいろんな方法や手段を使っております。先ほど私の名前クロードはクロード・ルルーシュに似ていると言われましたが、私は4年前からフリーペーパーを発行するだけではなく、シネマクラブ、シネマに関するイベントを、主催するようになりました。で毎月に、一つの日本の映画を、スクリーニングして、でその後必ず、その
映画の話題、映画のテーマに関する対談を行います。でそれはとても人気なイベントで、2年前に、BC にもそのイベントを主催することになりました。で今年からは、ラロシェル市、でやることになっております。Voilà, ce que vous voyez sur l'écran, c'est le rendez-vous avec le Japon. Et par exemple, nous avons organisé au mois de décembre la projection du dernier film de Koreeda Hirokazu. Et M. Koreeda est venu présenter son film à Paris dans ce cadre. 今スクリーンのところに映っているのですが、その、シネマ映画祭り、映画に関するイベントのことで、先月は、是枝裕和さんの、最後の映画を、スクリーニングし、是枝さん自身がパリに来て、その映画、自分で作った映画を紹介をしに来ました。Alors, quand je vous dis tout ça, ce n'est pas juste pour montrer que je suis actif, mais simplement pour vous expliquer que la somme de tout cet engagement porte aujourd'hui ses fruits, parce que, d'une part, le nombre de Français qui s'intéressent au Japon ne cesse d'augmenter, le nombre de Français, de francophones qui partent visiter au Japon n'a jamais été aussi élevé. Le nombre de films japonais qui sont aujourd'hui distribués en France est en augmentation, et il est en augmentation depuis 2 ans, et donc je pense que le travail que nous avons effectué dans ce ciné-club a porté ses fruits. Et puis, il y a également d'autres activités dont je m'occupe autour du Japon, qui est la publication de livres, dont le principal jusqu'à présent est intitulé Le Japon vu du train, qui a été publié en 2012 et qui a été épuisé en moins d'une année, alors qu'il a été tiré à 5000 exemplaires. Je vais juste rajouter un petit peu. Et à titre de comparaison, le guide Michelin, le guide vert sur le Japon, dont tout le monde parle partout au Japon, c'est un guide qui, lui, est tiré à 2000 exemplaires. Et c'est un guide qui présente le Japon de façon tout à fait traditionnelle, c'est-à-dire de façon très touristique, j'allais dire, complètement classique. Le Japon vu du train, c'est un voyage dans le Japon, à la fois d'un point de vue touristique, évidemment, mais aussi d'un point de vue sociologique, économique, politique. En fait, c'est un voyage au cœur du vrai Japon. Hein, 今までやってきた仕事は、今のところは成功していると思います。なぜかというと、フランスで日本に興味を持っている人の数は、増えてきていますし、日本に旅行している人は今年一番多かったです。多かったです。でフランスで、出るスクリーニングされる、日本の映画の数も増えてきています。ですからこの映画クラブでやった仕事はやっと成功していると思います。でそういう、ことだけではなく、本を出版もしております。2012年に、電車で巡る日本という本を出版しましたが、1年間で5000部が売り切れに1年間だけで売り切れになったんです。で、例えば皆さんご存知かと思うんですけど、ミシュラン有名なガイドのミシュラン、ギッゼミシュラン
と比べるとその、ミシュランのガイドは2000部しか発行されてないです。でミシュランの方は、そうですね、クラシックな紹介の仕方がクラシックで、観光スポットとかしか紹介していないんですけど、日本、電車で巡る日本という本はそれだけではなく、本当に日本を旅行してで観光スポットだけ、ではなくその社会、経済、政治など日本の歴史についていろいろ紹介しております。Alors, je suis désolé d'avoir fait très long sur cette partie-là, donc je vais rentrer maintenant dans le vif du sujet concernant Shikoku. Mais je pense que l'introduction que j'ai faite était nécessaire pour que vous compreniez l'approche, mon approche de Shikoku et mon approche de façon générale du Japon. 紹介のところが、ちょっと長くなってしまいましたが、これから本題に入りたいと思います。でもその紹介が必要だったと思います。私の四国に対する、捉え方を説明したかったです。Madame Okazaki m'a demandé hier, au dernier moment, de préparer un diaporama de ce que j'ai vu au cours des quelques jours que j'ai passés dans votre région. Alors, vous me pardonnerez la qualité des photos. Jérémy, qui est photographe de Zoom Japon, ce ne sont pas ses photos, ce sont les miennes, donc je suis le seul responsable de leur qualité parfois médiocre. Mais je vous laisse regarder ce diaporama que je vais commenter au fur et à mesure. 数ヶ月を、四国で四国に滞在することができたんですけど、昨日急に尾崎さんに、ちょっと発表を作ってくださいと言われて発表を作ってみました。今写っている写真は、Zoom ジャポンの写真家のジェレミーさんの写真ではなく私の写真ですので、あまりいい写真とは言えないですが、どうぞご覧ください。Alors Shikoku, à mes yeux, dispose en fait de tous les atouts pour accueillir des touristes étrangers et des touristes européens en particulier. Elle a à la fois les paysages, elle a les moyens de transport, et moi je mets en particulier en avant le train, parce que je pense que c'est le moyen le plus intéressant et le plus pratique aussi de se déplacer au Japon et se déplacer à Shikoku. 四国は海外、特にヨーロッパ、欧米の観光客を迎えるための全ての手段といいところを持っていると思います。形式もそうですし交通手段もそうですけど、特に電車が面白くて便利だと思います。四国で旅行するのだったら電車が一番面白いかと思います。Ensuite, un élément extrêmement important pour tout touriste qui se déplace, c'est l'accueil de la population, les gens. Et ça aussi, Shikoku le possède, comme peut-être d'autres régions évidemment, mais je pense qu'elle est beaucoup plus chaleureuse, en tout cas dans la perception que j'ai eue. あとはとっても大事な点なんですけれども、歓迎、おもてなしがとても大事ですね。人のあったかい気持ち、あったかい歓迎が大事ですね。で四国は、日本の他の県、他の地方もそうなんですけど、四国は多分他のところよりも、人の親切さやあったかさを感じることができると思います。Comme je le disais tout à l'heure en introduction, un élément aussi qui est déterminant dans la venue de touristes dans un pays, c'est la façon dont on se nourrit. Évidemment, à Shikoku, au cours du voyage que j'ai pu effectuer ces derniers jours,
j'ai mangé de façon excellente. Et je crois que de ce point de vue aussi, la région dispose également d'atouts extrêmement forts. 先ほどもう言っておきましたが、他の大事な点大事なところは、やはり食文化ですね。四国に来ていろんな美味しいものを食べることができました。そういうところでもとても魅力的な食文化四国はとても魅力的な食文化を持っていると思います。D'autre part, on parle souvent de Cool Japan, et souvent Cool Japan est associé à ce qu'on appelle le manga, l'animation, éventuellement la nourriture aujourd'hui, mais Cool Japan c'est aussi pour beaucoup de gens en Europe, notamment les personnes, disons, plus âgées, celles qui ont entre 40 et 60 ans, quelque chose qui n'est pas forcément très attirant en définitive. Le Cool Japan, c'est plutôt pour les jeunes. Et je crois qu'à Shikoku, le Cool Japan existe pour les jeunes, mais il y a aussi une forme d'attirance pour les personnes plus âgées qui est liée à la beauté des paysages, mais aussi à la beauté de l'architecture que l'on rencontre tout au long des déplacements. また、最近はクールジャパンという言葉は非常に流行ってますが、クールジャパンといいますと、漫画やアニメ、食文化をイメージするんですけど、やっぱりヨーロッパの40年代60代の人にとってはそれはあんまり面白くありません。クールジャパンというのは若者を対象にしている言葉ですね。でも四国ではそれだけではなく、もうちょっと年上の方若者でなくても、他の人にアピールするようなところがあると思います。それはまずは景色と、建物古い建物だと思います。Et si je vous dis ça, c'est que je pense que aujourd'hui, les touristes européens, il faut les diviser en deux catégories. Il y a les gens qui viennent pour la première fois au Japon. Ceux-là, souvent, appartiennent à cette génération de Cool Japan. Donc en fait, eux, ce qui va les intéresser, c'est d'aller à Tokyo, de découvrir les quartiers branchés de Tokyo. Et puis, pour avoir un côté un peu plus traditionnel, ils vont aller à Kyoto. Et puis, il y a une deuxième génération, une deuxième catégorie de touristes qui sont la deuxième génération, enfin ceux que j'appelle la deuxième génération. Ce sont des gens qui sont un peu plus âgés, qui ont déjà été une fois au Japon, peut-être dans le cadre du Cool Japan, mais qui là veulent découvrir un Japon authentique. Et ces gens-là peuvent découvrir, je pense, à Shikoku, ce Japon authentique. 現在ではその日本に来る観光客を、2つに分けることができます。まずは、日本が初めてで、いわゆるクールジャポンの世代ですね。若い人で、初めて日本に行くので、まずは東京が見たいですね。東京の次は日本のちょっと伝統文化を見たいので京都に行ってしまいます。でも2世代目違うカテゴリーの観光客がいます。それはもうちょっと年上の人で、日本に来たことのある人で、その本当の日本が見たい方ですね。本当の日本を見たいのだったら四国はそれにとてもふさわしいと思います。Et il y a deux thématiques qui me semblent très importantes à Shikoku, plus que partout ailleurs, pour attirer cette population. C'est ce que j'appelle dans ce diaporama la spiritualité et l'art. La spiritualité, vous le savez très bien, vous avez ces 88 temples qui servent de pèlerinage, et il se trouve qu'en Europe, depuis quelques années, il y a un retour aussi en vogue des pèlerinages.
Il y a le pèlerinage de Saint-Jacques-de-Compostelle et d'autres, le pèlerinage de Chartres par exemple. Et de plus en plus de personnes participent à ce genre de marches qui sont à la fois des marches pour la santé, évidemment, mais aussi des marches spirituelles qui permettent de réfléchir au sens de la vie, etc. Et je pense que Shikoku, grâce à l'existence de ce pèlerinage très ancien, est de nature à attirer la population, cette population. そういう人を、四国に来てもらえるように、2つの、方法があると思います。2つの、面白いところが四国の面白いところがあると思うんですけど、まずは、何て言うんですかね、その四国の霊性といいますか、スピリチュアリティといって、例えば四国にはお遍路がありますね。88箇所の巡礼がありますけど、ヨーロッパでも、最近巡礼は話題になっていて、フランスにはサンジャック・ド・コンポステールという巡礼もありますし、シャルトル市を巡る巡礼もありますが、とても人気です。で四国でもその巡礼をして、お遍路して自分の人生について考えることができるので面白いですね。La deuxième thématique que je vais évoquer, c'est donc l'art. Alors c'est peut-être l'aspect le plus connu en dehors du reste en Europe, puisque vous avez ce festival triennal qui est organisé depuis 2010 autour de la mer intérieure et qui a mobilisé l'attention de beaucoup de médias parce que à la fois de grands architectes, de grands artistes ont participé à cet événement. Et je crois que en dehors de ce festival, ce rendez-vous à Naoshima, Teshima, etc., il y a d'autres lieux dans Shikoku, parce que je pense que justement Naoshima et Teshima, ne sont pas souvent considérés ou associés à Shikoku aux yeux des touristes. Il existe dans le reste de Shikoku bien d'autres endroits qui sont en relation avec l'art, qui sont de nature justement à être une source d'attirance pour les touristes. そしてもう一つ、大事なのは、芸術技術ですね。もちろんヨーロッパ、では多分一番知られているところで、2010年から国際芸術祭というイベントがありますが、メディアで、欧米のメディアではとても話題になっていました。もちろん有名なアーティストも来ているので話題になっておりますが、そういうところ、直島とか手島みたいなところだけではないと思います。直島と手島はあんまり欧米の人にとっては四国というイメージが浮かばないので、四国のいろんなところはその芸術祭にと関わっているところだけではなく、他のいろんなところが、アートとの密接な関係を持っていて、それを発信したらいいと思います。Je pense que c'est tous ces éléments favorables pour attirer cette population de touristes, est d'autant plus intéressante pour Shikoku que cette population de touristes est plus riche que les jeunes de Japan, par exemple. Ils dépenseront plus pour se loger, ils dépenseront plus pour manger, et puis ils sont très sensibles aux souvenirs, et donc ils achèteront plus facilement qu'un jeune qui n'a d'intérêt que pour le cosplay ou le manga. 今、紹介させていただいた、点についてですが、もうその若い人だけじゃなくて、もう一回日本に来たことのある人、
にいろいろアピールできると思います。でクールジャパンの若者ですとあまりお金を使わないですね。ですからもうちょっと年上の人にアピールしてでそういう年上の人だったら宿泊や食べ物お土産などにもっとお金を使うので、漫画とかコスプレに興味を持っている若者よりそういう人ね年上の人にアピール、していけたらいいと思います。Mais, parce qu'il y a toujours un mais dans ce genre de situation, le mais est que pour attirer cette population qui est une population exigeante, il y a des efforts à faire. Il me semble que le principal effort à faire en direction de ces touristes, c'est de pouvoir leur rendre plus facile l'accès au contenu dont j'ai parlé, c'est-à-dire le contenu de la nourriture, le contenu des arts, le contenu de la spiritualité, parce que la plupart du temps, dans ce que j'ai pu voir au cours de ce voyage, mais aussi dans de précédents voyages, la plupart du temps, le touriste, une fois qu'il sort d'une gare, se retrouve un peu perdu, sans beaucoup de repères en langue étrangère. Quand il va dans un musée, il a rarement la possibilité d'avoir des explications, ne serait-ce qu'en anglais, pas forcément en français, mais ne serait-ce qu'en anglais. Par exemple, pour parler de cinéma, je suis un grand fan de cinéma, j'ai visité hier le musée consacré à Italo Juzo, et c'est un cinéaste qui est connu en France. Malheureusement, dans ce musée, il n'y a pas un seul mot, à part le nom du musée, qui soit en langue occidentale. C'est dommage. しかし、そういう人を四国に来てもらえるにはいろんな努力が必要です。まずは来てもらえるために、外国語でいろんな情報を提供しなければなりません。普段は観光客は駅を出たらあとはちょっと迷子になってしまうイメージがあるんですけど、迷子になってしまうというか日本語は喋れないので、ちょっと心配ですね。いろんな美術館私日本のいろんなところを旅行してきたんですけど、やはり美術館でも、あまり英語での情報はまだ少ないですね。例えば昨日は、伊丹十三の記念館に、行ってきたんですが、伊丹十三はフランスでも有名な監督ですけれども、その記念館では、もう全然記念館の名前以外はフランス語で書いてある言葉は一切なかったです。それはとても残念だと思います。Évidemment, ça c'est un point extrêmement important pour pouvoir accueillir, je pense, des touristes européens et francophones en particulier. Mais il y a aussi un autre aspect. Je pense qu'il ne faut pas non plus tomber dans un tourisme classique. Je pense que les Européens, à la différence des touristes asiatiques, se déplacent d'abord volontiers seuls ou en couple ou en groupe d'amis, mais jamais très nombreux. Et surtout, ce qui les intéresse, et c'est ce que je voulais vous montrer au travers de ce diaporama, c'est qu'ils s'intéressent à la vie. C'est-à-dire qu'ils ont envie de découvrir, quand ils voyagent, comment vivent les gens. C'est-à-dire de se rapprocher d'eux au maximum. Donc dans la présentation que vous devez faire de votre région, pour les attirer, c'est de mettre l'accent sur cette authenticité, sur ce naturel qui est le vôtre, et non pas chercher à mettre en évidence seulement
les beautés que vous possédez, puisqu'elles existent de toute façon. ですね、もう一つ、大事な点があります。その四国の魅力を紹介するときは、クラシックな考え方はだけではなく、いろいろ考えなければならないと思います。ヨーロッパの観光客は、アジアの観光客とちょっと違って考え方が違って、まずはヨーロッパの観光客はよく一人で旅行します。あんまり大きな団体で旅行はしませんね。ヨーロッパの観光客にとって一番面白いのは、地元の人の、生活と生き方ですね。だから四国を紹介するときは、四国の綺麗なところだけじゃなくて綺麗な景色だけじゃなくてそれはすでにあるのでもう紹介する必要はないかもしれないんですけど、紹介するときは本当の日本人の四国の人の毎日の生活を紹介したらいいと思います。Je pense que c'est d'autant plus important que, à la différence par exemple d'une ville comme Paris, qui peut accueillir n'importe quel touriste sans faire aucun effort, parce que Paris c'est Paris, que c'est connu mondialement et que finalement même si les serveurs de ce café ou si les gérants d'hôtel ne sont pas sympathiques, c'est pas grave. On aime Paris parce que c'est Paris. Shikoku, aujourd'hui, pour beaucoup de gens, c'est encore l'inconnu. Et donc, ce qui fera la différence, c'est justement la capacité, je pense, des responsables à la fois des collectivités locales, mais également des hôtels, des restaurants, des lieux touristiques, à faire preuve justement de souplesse dans leur approche des différents touristes qu'ils vont accueillir. Parce qu'encore une fois, je crois que l'avenir du Japon et l'avenir de Shikoku en grande partie dépend beaucoup du tourisme. Et si on parle souvent d'industrie touristique, je pense que le tourisme, c'est pas vendre des voitures, ou vendre des ordinateurs, ou vendre de l'électronique. Le tourisme, c'est d'abord des gens, c'est souvent avec le cœur que ça se fait. Et donc, pour conclure, parce que je vois l'heure qui tourne, je finirai sur la dernière image que je vous montre là, qui est donc ce cadenas avec un cœur qui se trouve à l'observatoire du mont Kilo, où les gens viennent se promettre une fidélité éternelle avant de se marier. D'une certaine façon, quand j'ai vu ça, je me suis dit, voilà, c'est peut-être ça qu'il faut réussir à mettre en œuvre maintenant, c'est créer justement un lien qui fasse que aujourd'hui, à l'avenir plutôt, les touristes étrangers aient justement un attachement éternel à Shikoku. Merci. 例えばパリだったらあんまり観光客に努力しなくても観光客がどうしても来てしまいますね。パリであるからそのカフェ喫茶店の人があんまり親切な人でなくても観光客は来るんですけど、四国はまだそうではないですね。ですので、まだいろんな努力をする必要があります。それはもちろん自治体、も努力しなければならないですし、ホテル、レストランや観光スポットで働いている方々もそうですね。で、非常に大事なのは来る観光客に対しての多様性が大事ですね。観光客はみんな一緒ではないので、観光客に合った、対応をすればいいと思います。で将来は観光はとても大事なものに観光は将来とつながっていると思いますけれども、観光は
ただ車を売る、コンピューターを売るんじゃなくて、観光はまずは人が大事ですね。心、が大事です。でそろそろ時間になりましたので、最後にこの写真をご覧いただきたいと思います。キーロさんの展望台で撮った写真ですが、いろんな観光客が来て、結婚する前にお互いに約束をして、絆を作りますけど、これからも四国にとってはその観光来てる観光客との強い絆を作らなきゃいけないと思います。ご清聴ありがとうございました。はい、どうも大変、有意義なお話ありがとうございました。聞いてまして思ったのは、今フランスでねよく言われているクールジャパンっていうのがどちらかというと漫画ですとかコスプレなんですけれども、本当はそういったのをターゲットにするよりも日本の素晴らしさをもっといろんな人に紹介して、特にお金持ちの中高年の方にたくさん来てもらった方がいいんではないかと。でそのためには切り口として四国の場合は遍路と瀬戸内芸術祭があるではないかと、そういったことを中心に特に外国語での発信力はまだ弱いんだろうというお話でしたですね。で特にヨーロッパの方はアジアの東南アジアの方のように団体バスで来てぐるっと回って帰るというよりも一人でいろんなところを行くというのが大変彼らの考え方に合ってるんではないかと。でそういう意味ではお接待の多様性というんですかね、その人に合ったお接待をきちんとしていく、そういう努力がもう少し必要なんではないかという、なかなか示唆に富んだお話でございました。それでは一応第1部の欧州メディアから見た四国のクールはということでお話を終了したいと思います。大変どうもありがとうございました。なおいろいろまたお聞きしたいこともたくさんあろうと思いますが、本日のクロードさんや、ジュリアさんはこの後の懇親会にもご出席いただけますので、その場でまたいろんなお話をしていただけたらと思います。でここで一旦休憩とさせていただきまして、10分後8時20分ごめんなさい15分後8時20分より交流会を開催したいと思います。その間会場の準備がございますので、一旦恐れ入りますがお配りした資料を持ってですね、会場の外でお待ちいただいたらと思います。それでは第1部の方を終了いたします。ありがとうございます。